Kenapa kacang rebus di restoran rasanya berbeda, renyah dan enak? Tapi kalau buat sendiri di rumah tidak enak. Sebenarnya caranya sangat sederhana. Kacang tanah kering direndam dulu dalam air selama 1 jam. Gosok bersih dan cubit salah satu ujung kacang agar bumbunya lebih meresap. Tambahkan bumbu-bumbu yang ada di layar ini ya. Lalu rebus kacang dengan api besar hingga mendidih dan rebus selama setengah jam lagi dengan api kecil. Setelah itu matikan api dan jangan langsung ditiriskan ya. Biarkan dingin dan rendam sebentar. Semakin lama perendamannya, semakin enak kacangnya. Kacangnya sangat lezat, asin dan renyah. Selamat mencoba.